Mae Comisiwn Democratiaeth a Ffiniau Cymru wedi sefydlu'r Bwrdd Rheoli Etholiadol i Gymru. Mae'r bwrdd yn cynnwys 2 aelod o Gomisiwn ECD a 5 swyddog canlyniadau o bob rhan o Gymru. Bydd y bwrdd yn gorychwilio'r gwaith o gydlynu a gweinyddu etholiadau datganoledig, yn cydweithio â swyddogion canlyniadau a gweinyddwyr etholiadol, ac yn cynghori gweinidogion Cymru ar faterion sy'n ymwneud ag iechyd democrataidd Cymru. Etholiad y Senedd 2026 yw ffocws cychwynnol gwaith y bwrdd, gydag 1 ar 15 o etholaethau Senedd newydd, mwy o aelodau'r Senedd a newidiadau i'r system bleidleisio yn dod yn yr etholiad hwn. Bydd bwrdd yn gweithio gyda'r gymuned etholiadau i sicrhau bod y trefniadau newydd hyn yn cael eu deall yn dda, bod trefniadau etholiadol yn hygyrch a bod swyddogion canlyniadau a'u timau etholiadau ehangach yn cael eu cefnogi i gyflwyno etholiad diogel, sicr a llwyddiannus. Mae'r bwrdd hefyd yn gweithio tuag at greu platfform gwybodaeth am etholiadau, gan roi mynediad i bleidleiswyr Cymru at yr holl wybodaeth sydd ei hangen arnynt am etholiadau datganoledig sy'n cael eu cynnal, sut y gallant gymryd rhan, a phwy yw eu hymgeiswyr mewn un wefan hawdd ei defnyddio. Yn y dyfodol, bydd y bwrdd hefyd yn archwilio opsiynau i foderneiddio trefniadau etholiadol ymhellach a chryfhau iechyd democrataidd Cymru. Gallwch gael y wybodaeth ddiweddaraf am waith y Bwrdd Rheoli Etholiadol ar ecdfec.llyw.cymru.